Assalamu alaikum, aijja May 9 tarík, 2025, RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onora hóbor hoilé tulí diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook pejore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Rohingya ódde Bangladeshi kessú grami maincé miliyóre Mog bagi ókkolla bekanuni háiddo wagaira faradde hétunot Bangladecor Coast Guard ókkolé háiddo wagaira iín athok goijjé dé híyan Bangladecor hóbori hagosor mazé likké. Ehón hotá óiye dé e Mog bagi ókkolé Arakanor mazé tóra kessú Rohingya ókkol asé dé híinoré hódor baáire zulum nijjaton gorér. Kessú maincé añárar hañsé riport dedde ki buli hoilé, tará héçiyar asóli hóbor honikiyaré di nofarér. Tarár mobail sek gorér, mamela soledde híinor riport ókkol tará tuli nofarér. Maiyafuaindóre zulum ókkol gorér, bolotkari gorér. Endilla hálot soledde eçé mazé onorá Rohingya ói Rohingyare zará zulum gorér, hítarar hañsé keéne modot di foçor? Keéne háiddo wagaira di foçor? Bangladeshi ze báiyain de héçe mal ókkol di façar, híin tarár befar. Kintu tuáñra zará Rohingya ókkol asó, tuáñrar befare to añárattú hotá hoó forer. Tuáñrattú ki córom nái, gairot nái? Tuáñrar baf báiyaindóre, tuáñrar maa bóinaindóre zará zulum gorér, taráre keéne tuáñra modot gorór? Hé tuáñrar hoggúa maincór zoriya e Rohingya koume honódin dec lot nofaibó. Bormar paáñttu ekkán hóbor bairiyé, ki buli hoilé, Bangladecor zibá Hefazote Islam asé, hítara zehétu Rohingya ókkololla becá-becí sinta gorá gorér, Rohingyalla mater, híyanor notizar mazé Bormaye hoódde, Hefazote Islam hoódde íba ki? Hítararé añára nogoni, añára hítararé nomani. Hítara ki international lor manúic néki? Hítara Rohingya ókkolóre Bangali buli hoi sabit gorér. Híyar baade Mog bagi ókkolé yó Rohingya zatiré Bangali buli hoór. Bormaye zodi se Rohingyare Bangali hoó, Mog bagi yó zodi se Rohingyare Bangali hoó, toi añárar Rohingya zatir parti ókkolé, toi añára zodi Bormar loi miliyóre ham gorí dóile, yar age añáráre zulum goijjé de goijjé, ehóno zodi se Rohingya ókkolóre Bangali buli hoó, tóile ahérir mazé hókkor hotá fore, raitor hotá fore, sámne zai e Bormaye Rohingya ókkolór ki hálot banaibó? Hítara aijjó zodi se Rohingya lofzó inkar goríyoré Bangali buli hoó, Rohingyar hálot ki óibo? Sámne zai Rohingyar hálot ki óibo? Mesal dóro, militeri loi miliyóre añára Rohingya ókkolé Mogoré hótom goillám. Hótom gorí baade, Mogoré durai baade, e janta militeriye e Rohingya ókkolóre zodi Bangali buli hoódde óile, héttor mazé añára Rohingyar hon ufai óibo? RRB Sóiyod fúniyóre cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.